Alaki wae jenne assempajangi, manita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya, tapakanjaki. Iya ko meki salama rumah tangga tajaga. Nappa tatambai paddoangeng, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," ibaca kapitu, de naganggui te rumah tanggata, de naganggui te wija-wijatta, de naganggui te waramparatta. Nabitta makkada, iya mubacamui akkapitu, Puang Allah Ta'ala jagaiyako. Tapala moto? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Airo. Iya ko mejjo kalakkai, ajamaki, tita memani rupanna, apalagi ko magerta-gerta lakkaitta. Bacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Insya Allah de naterpengaruh tu. Kemudian penutup, saya wasiatkan, jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba Nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Tiga wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, tiga kali lebih cepat doanya diijabah dibanding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Bayangkan ya, Pak. Jadi, sujud sukkuruki ko malasai. Engka moga sujud syukur ko malasai? Degaga. Tacoba gare, kalau dalam tasawuf, Pak, lau coba gare, tabali manengi gare. Ibali, ita manengi sisi sebaliknya. Iya ko engka tau paujaki, engka tau calaki, engka tau petenna majaki, aja tamacai. Nasaba magai, iyanatu dalle loppo. Magi na dalle? Nasaba makkedai Nabitta, orang yang teraniaya itu pintu langit terbuka, bisa dia berdoa langsung tembus. Jadi sitongenna iya ko engka tau aniayaki, nalemmi tu hadiah Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Jaji attarima kasihki ko engka tau paujaki. Kalau dibalik to, ibalik siwali'na maneng ita. Aja ni ita pole yolo, pole monri. Iyanatu nakkeda cari hikmah di balik musibah. Bettuanganna de tu nakkeda cari hikmah di depan musibah. De, di baliknya, imonrinna. Iya engka tau paujaki, lette maneng tu decenna lokko idi. Kene itai rekening amal e, Pak, dega silonjok-lonjok itu tatransfer tama, ko napaujaki. De nalette dosana, decenna mi lette. Nappa, nala matu dosata tu. Nappani tabbuka tu pintunna langie, supaya kita doata langsung tembus. Jadi iyatu ampai Nabitta ipauja, justru dia berdoa. Nasaba fasilitas khusus yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau teraniaya, maka minta langsung, karena itu yang tidak ada menghalangi. Kemudian, sibalikanna sigare ita. Jadi jangan lihat dari depan. Magi narekko to masussa, ya toh? Engka sussa poleiki. Kadangkala nanti khusyuk dalam ibadah, narekko engka masalah. Iya ko makanja ilakkainna, makanja anakna, oh dega, manontomi matteru. Sininna sinetron napala maneng judulna. Laomi rekreasi, oh, maccanne rekreasi. Tapi sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Ya toh? Nappai moto massempajang tahajud. Wah, maka kanja sikiri'na, subhanallah, subhanallah. Magai, maccanringi lakkainna. Jadi carana Puang Allah Ta'ala, nabale'i nikmat e, tapi nikmatnya menyakitkan, tapi sitongenna pammase mato, nasaba dena to macawe oko Puangnge, kene dena paturung iyaro. Itulah doanya Nabi, "Panggil umatku dalam keadaan senang. Ya, kalau dia tidak datang, ollireng masussaka supaya dia tidak jauh darimu, ya Rabb." Iya. Nalengi dalle, passui sekkana. Sekka, wakka, sekke, rekka. Caweka tu. Iya nengka pasa nanre api, masala-salai sekka na tekko tu. Apa iya tu apie de natunui ko tennia roppo. Iye. Iya nengka roppo nanre api. Iya ko dega roppona namo tatunu cia to nanre api. Iyanatu nengka bola de name nanre api, engka toko de name nanre api, nasaba dega roppona. Namakkedai passui sekke'na waramparammu namapaccing. Iya ko engka agaga ilegga namapaccing, berarti roppo iyatu ilegga. Iyanatu nakkeda, iya ko makanjai sekke'na, de nanrei api. Itani gare Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe ko de nassidekkangngi, maka laitunu 40 essona 40 wenninna ko apie, de nanrei api. Tapi okkomui apie monro, nasaba sipa'nami apie mattunu, anu macarepaemi nanre, namapaccing Nabi Ibrahim, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na mattunue. Lino de nanrei lettu pa esso ri monri maladde pa. Iya. Idi pabbalue pakanjaki sekkata. Pa mega tu tau nallupai sekkana. Iya, tuli maddeke, maddeke. Paggalu maka dareke. Nasa de nasiagai duppa. Aja nangka de nasiaga naduppa. Na tellu pante mi napanona 10 karung naduppa. Iya kene 10 karung mupano nappa tellu pante muduppa, weddikko maddareke. Iya. Namaka natu ega nalengi Puang Allah Ta'ala. Oh, dari maddareke, Pak. Namega paggalu ya madari podanga. De nasiagai duppa, Ustaz. Ka siaga memang je tapano. Nasa tellu pante, kada sia tellu pante, nasa 10 karung lebbi dah kue. Maja na kamu asa de nasiaga. Na tellu pante mi tu mupano, na 10 tu karung lebbi muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano, nappa tellu pante muduppa, dareke no. Ni, kadang-kadang kan begitu. Iya. Na iya pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, Pak, deni lu leleke. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kega pappedalle'na Puang Allah Ta'ala de tasukkuruki. Tas coba ni gare rewe ke matu. Alaki kalkulator. Nappa tarekeng. Iya matakku e, meloka balu i 1 miliar. Tau-tau kino ko kalkulator e. Doccilikku 3 pi miliar, nappa ubalu, tattu sio ko kalkulator e. Ingekku meka balu i 1 miliar, tattu sio ko kalkulator e. Mappammula yase lettu yawa tarekeng, de nalai nomoro'na kalkulator. Pappedalle pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya idi toli iyami ro mabelai ita, nyameng payanu, nyameng payanu, de na manyameng, nyameng payanu naseng mangoto baru. Idi mi makkada, na mapeddi ulu mato iya tu. Makkada mangoto baru naseng, mapeddi ulu tu sappa pakkamaya cicilang. Iya. De to namega makkunrai okko mega inrenna. Oh, alhamdulillah, de to namega. Mudah-mudahan yang kae hadere okkoe napaleppe'i Puang Allah Ta'ala sija inrenna. Oh, mega. Maega na makaro ega mangaming. De. Berarti mega maneng inrenna ye monri. Iya. Aja tassakka. Idi matoa tu mangaming. Jadi, makanya saya wasiatkan, engka motu pa amalan nappagguruangeng Nabitta, insya Allah, insya Allah. Leppe inretta sebelum mate. Insya Allah. Engka tu amalanna. Lima tu agaga pa ikodong, nomoro siddi passidekka. Aja tasalai passidekkae. Dua passidekka tu makanja ladde. Yang pertama sedekah subuh. Magai nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam engkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subui karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya, iyanatu ampai ko meki mita tau mateppe, laoni massempajang subuh. Makkeda Buya Hamka, ko meko mita tau mateppe, laoko masigi ko subui. Tapi iya ko meko mita selleng, laoko ko lapangangnge ko malleppa i tauwe. Iya. Iya. Jaji ko selleng me muruntu, laoko malleppa. Engka maneng ko tu sipulung, mabbaju baru, maraja ka tabbere'na tapi de nappuasa. Itu, iya mani tambah iyaro. Engka, ya. Jadi, kemudian, kega wettu iyatu ampai iya nengka malaeka, tetap magampangi matinro. Kega wettu, subuh, magampangi matinro karena kelompok malaikat bersaf-saf. Yang kedua, hari Jumat, ketika khatib naik di mimbar, malaikat itu masuk, malaikat rahmat memenuhi masjid. Makanya magampang ladde tauwe matinro tu ko makkatobbai tauwe. Iya. Iyanatu ampai isuro pakkatobbai aja na malampe katobbamu. Usahakangi malampe isempajangi nia katobbai. Na iya katobbana Nabitta 7 mi menne kaminang malampe. Iya ko engka pakkatobba pa 7 mi menne, insya Allah de natinro tauwe. Apalagi ko marajai saddanna pada saddanna Nabitta. Dia menggenggam tongkat, nakatenni massa tongkatna Nabitta nappa natettukeng. Nappa merah matanya ketika Nabi khutbah, merah mukanya karena dia dengan suara yang lantang. Nappa de nametta, paling lama 7 menit. Engka lalo katobbana Nabitta 4 mi menne. Yopu idi pakkatobbata 40 menne, maccenne-cenne lettu Amerika, Inggris, Prancis. Gaga, mamma tinrona tau. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Gaga. Itu beratnya. Makanya memang disuruh jangan panjangkan, nasaba de nulle tahangi cakkarudduna tauwe karena malaikat itu masuk bersaf-saf. Iyanatu ampai ko subui, assidakkaki, nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Juma assidakka tokki, yasengngi Jumat berkah. Engka kapang okko muha ko di? Iya, ada kegiatan Jumat berkah ko ya? Engka, Bu? Alhamdulillah. Taba, detona gratis. Gratis. Wah, masalah tu. Aja kamma tau kasiasi massidakka nappa tau sogi manre. Hati-hati ki. Hati-hati ki. Makkedagi goreng Ustaz, engka carana. Laibalui ta 2.000 atau ta 5.000. Sitongenna deni balu. Tapi laiajai tauwe ikut berpartisipasi Jumat berkah. Iyako 10.000 ellinna nasi kotak e, nangka nasi kotak 5.000-na, atau takkibbuarengngi celengang okoro, makkada silahkan dibayar seikhlasnya. Nappa iyanaro dina matu talliassi paket supaya bertambah setiap hari Jumat. Kan begitu? Iyako 100-i, nanelli tauwe ta 5.000, berarti siaga? Kan lima, siaga ro? 500.000 ya? 500.000 talliassi paket. Kan de nakurang onna iya Juma pammulangnge. Tapi engka tambahan saldo 500.000. Tallianni paket iyaro, natatambaiwi. Tabalu siro, ta 5.000. Tattamba situ Juma pemeng. Bisa sampai 10.000 paket hanya 2 tahun. Jadi umat jangan diajak makan sedekah, tapi ajak dia bersedekah supaya dia bisa terlibat untuk Jumat berkah. Aja na gratis. Tau kasiasi mabbere Jumat berkah, tau sogi manre. Awe. Silonjo pottona lettu sikkuna. Mala Jumat berkah. Awe, tapi tania tau Penrang tania. Ko tau Penrangnge de nakko. De. Makanja tau Penrang. Iyatu tau Penrangnge sabbara ladde ko matinroi. Iya. Iya, diajak orang masuk surga. Iya, pekko de tabalu, ita taribani okoro. Silahkan berimpak seikhlasnya. Nalai nasi kotak e, malai di 2.000, dan itu nanti dibelikan lagi paket Jumat berkah. Nassabari matu bisa menyeluruh. Gitu. Yo poko tolia mero, 100, 100. Ya nacau, kurang nih. Bisa saja donaturnya sudah habis, tapi uang yang dikelola terus. Iya, ini luar biasa masjid, dikelola dengan baik, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyatu masigi e, Pak, Bu, aja ni onroi bang massempajang, tapi dijadikan sebagai ikon umat. Saya sempat itu mengatakan, aja ni je nirombak, nirombak masigi e. Iya. Apa makko wita masigi okko Sidrap makkoto, dega masigi jaji. Pa iya nengka jaji iruttusi. Iyana tasselle panitia e berubah si. Apa iyana de narubai masigi e, panitia e lai rubah. Iya. Weh. Magi wasengnge ro masigi e na deni patama maneng tau Aceh, insinyur patamai, patamai sarjana agamae, patamai dottoro'e, akkibuani kalini oko masigi e, engka tau lao majjuma na takko mapeddi-peddi lakka natama makkutana koro dottoro'e, bikin klinik. Kemudian bikin koperasi masjid, mabbaluki aja na Alfamart mi bawang, angelliki okoro 10 sebbu misalnya, ta 2.000 sarona, 1.000 tama masigi e, 1.000 ipake mangalola. Jadi orang belanja tapi dia sedekah ke masjid. Kenapa tidak dikelola begitu? Engka tau tidak mampu, ambil itu uang masjid, kemudian bantu, kemudian nanti dibimbing khusus, kemudian dipindahkan lagi. Makkiro. Aja na tuli langgengkan kemiskinan. De' namai kurang, tuli tattambami. Gitu. Coba gare. Tapi manu memang je tu Pak Ogi e, engka dua alasanna. Aga waka dua alasanna, lengi tu tau kasiasi, lengi tau perri. Iya. Iya ko tau kasiasi, de' memetto gaga, de' gaga kasi. Melo i manre na de' gaga, makuramo kapa ko penra tau makoro di? I, mega. Melo manre na de' gaga. Iye, mega. Makuramo. Makkeda engka nanre ko ele, ide naga nanre ko tangessoi. De' to gaga. Berarti de' ga tau kasiasi. Iyami mega tau perri, engka motoro'na memang oto. Ah, iya tu maega. Iyanatu toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi tu tau perri mi. Iye, yasengnge tau perri peneddinna macipi. Makanja bolana. Engka ulawenna, tapi tuli macipi pappeneddinna. Iyanatu nangka bantua, de' nameganna, tuli kurang, apa iya maneng tu silappo. Nappani madareke itu na tau kasiasie. Tapi de'ga ko penra makoro de' gaga. Aga pabburana iyaro? Suratul Waqiah. Surah Al-Waqiah. Iya nangka tau tuli macipi pappeneddinna sure bacai Waqiah. Suratul Waqiah, akkacicemmo, malappa atinna tu. Malappa atinna. Jadi iya tu tania je tu sitonganna dalle, iya idi maka je ega dalle tapa, Bu. Tu makkunrai ega padalle, na ega padalle nokko bolana. Tuli maddareke tomi atu. Iya. Na de' aga makkunrai, de' gaga penne okko bolana yawana 10 elosi. Engka ga? Apa engka meto tu lasanna makkunrai, Pak. Iya tu lasanna makkunrai, namo genna di balancana, namo genna pakkamajana anakna, na de' gaga di kes nakkatenni, de' natennang atinna. Iya, iya tu kekuranganna baineta tu. Mo bainena ustaz e makotoro. Aja takkeda bainena baca. Makko maneng, iya na makkunrai mo. Matennang memettui nasedding ko engka di nakkatenni namo de' gaga menelli. Namo terpenuhi maneng kebutuhanna pakkamajana anakna balancana sehari-hari, ko de' gaga di nakkatenni, de' natennang atinna. Makko aga, Bu? Mappattongeng. Iya tona tu passabareng nasilappo-lappo agaga ko bolana. Penne 10 losi, penne 20 losi, mangarisa penne, noki maneng asenna, tapi de'ga napake, napatamami lamarie. Penne aga nanrei? Penne palastik. Reppai penne palastikna, natolai hadiah Rinso. Makko aga? Cere, oh, monri mala jiji mana, cere karistal, mappammula mabiccue gangka marajae, engka mana mappammula mabintang-bintang, engka mana ko tu. Tapi cere aga napake? Cere pennosing. Sebboi cere'na, nabalau pasae, natempelei, padahal engka cere barunna. Waju-waju makkoto, penno lamarie, degaga napake. Iya motu dasterna toli. Iya tona cakkikking, iya tona bangka, iya tona pura teppang. De tona koa. Ah, mangaku ni. Bu, iya ko meloki ko masennangi lakkaitta, de nakajili-jili, lima agaga tapigau. Nomoro siddi, tonrongi ko manrei, aja talampai. Iya namanre lakkai, iya tudangi okoro sideppena ko de tanre. Idi sajiangengi nanre. Iye, aja tamabela. Apa iya tamabela tu mannawa-nawa sala kada iyo assalamukko, engka motu matu nengka. Ke. Nomoro siddi ya. Nomoro dua, iya namelo jokka antarai. Aja talampai. Antarai, ale memenni senyuman terindah. Iye. Apa engka tu yaseng fitnatun nisa. Iyatu petennana makkunraie, iyako pura ita makkunraie micawa cabberu, wanita cantik, 48 jang, nappa teddeng okko memorinna otak e. Makanya ketika istri tersenyum dengan senyuman yang indah, namo duangngesso duampenni lakkaita depa na terpengaruh. Tapi iyako de ta tersenyum, meloi jokka nasa jokka nadi nasa jokka no. Nappai leppa sigeri okko warungnge nateppengka anak dara micawa cabberu aga naseng, macantik iya makkunraie na baineku. Niga salah? Idi. Iye. De'ga gunana skincare e. Iya. Kemudian yang ketiga, iya kongkai pole aja namega masalah tapubba. Langsung ditawari makanan atau minuman. Aga wakkibuarengngi? Poda bani makkoro ya, aga wakkibuarengngi sayang? Kopi, teh. Maga, Ibu? Kopi, teh atau air putih? Ya ko makkeda wae putih, na wae putih. Iya ko makkedai kopi, takkibuareng kopi. Iyana pura takkibuareng kopi, tasapu-sapui pali-palinna nappa tabau sara'na makkeda, "Istirahatni jolo, Deng, wakkibuarengngi maanre." Matennang atinna. Iya. Magi na mega roane okki warkop e nalebbireng tudang daripada ko bolana. Apa iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mau nappengka." Oh iya, jaji. Iya. Pa engka memang to tu baine na cau-cau wartawangnge. Depa natudang, magi Khadijah na masengareng. 40 taung umuru'na, naipubaine ko Nabitta. Siaga umuru'na Nabitta? 25 tahun. Kallolo campengnga, pubaine janda. Siaga umuru'na? 40 taung umuru'na. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan anak namanya Hindun. Lakkai keduanya juga melahirkan anak namanya Hindun. Cuma anak pammulanna Nabitta maponco sunga. Yang kedua itu yang panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Tapi 40 taung umuru'na nipubaine ko Nabitta. Aga naseng Nabitta? Iya ko de naisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Tania tu lolona makkunrai na masengareng. Namo matoa ko makanja memettuiha passengarenna. Poda memenni. Jadi aja takkada oto baru, namo oto baru ko majai larinna. Iya, namo to oto toa, narekko makanjai larinna, insyaallah. Bettuangenna idi makkunraie, taroki passengareng. Khadijah, iya ko engkai pole lakkainna, engkai pole Nabitta, laipaliu Nabitta ko poppanna, naisapu-sapu ulunna, nappa isuro istirahat. Jaji okkui poppanna Khadijah istirahat Nabitta. Meka tanaiki, Bu. Biasa mo tapaliu-liu lakkaitta ko poppatta. Tegara pa baineta pa apa tolak bawanni. Kenapa wanita hendaknya membaringkan suaminya di paha? Dalam ilmu neuroscience, dalam psikologi, ternyata batang otak ini adalah pusat saraf. Makanya orang yang patah lehernya itu tidak mungkin selamat. Dan itu pusat saraf. Makanya itu pattinjue, setiap jeda pasti diambilkan es batu yang dibungkus kain, diletakkan di lehernya supaya cepat sarafnya itu stabil. Makanya tempat yang paling sejuk adalah paha istri, dan batang otak itu ketika sandar di situ, maka itu menterapi dengan cepat. Tapahanni? Hati-hatiki, engka kamma tau paliu i lakkaitta ko poppanna. Hati-hatiki, pakanjaki memenni servisna. Iye, apalagi aroane makkokkoe 1:7. De nakama lino naseng Nabitta ko de na 1:40, ada riwayat yang mengatakan 1:50. Lau bayangkangngi, ciddi iti lai, 50 iti bira. Ko de naijagai iya ciddi ewe, bahaya ladde. Apa iya naiya ciddi de naijagai iya, iya 50 e massarangnge. Iyanatu makkokkoe makkedaka hati-hatiki. Iyatu biasa sandala'e mijagai, ulawengnge jagai. De ninnaui tauwe motoro'e, nainnau tauwe motoro'e biasa ninnau tauwe, tapi makkokkoe namo lakkai tu ninnau to tauwe. Jagai lakkaitta. Engka kammang minnaui. Iyako iyatu anak darae aja mo tamaselang, de topa matanre siri motu, iyatu jandae bahaya ladde. Iye, bahaya. Iya, iya. Aja tatersinggung idi jandae. Iya tomi makkoe. Iya. Apalagi iyatu magala'e massiara langsung. Massulara ponco, mabbaju ponco, natoli kolle-kolle. I, i, i. Dega. Error memang otakna lakkaitta. Iya. Iyana de namakanja servisna manrasaki. Iya. Tapakanjakiwi. Makanya wanita idaman anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah, kalau itu mampu dijalankan, aman negara. Iya, anggun di ruang tamu, makanja, tapakanjaki pakeatta, gesit di dapur, denoni cangkirina, denoni pennena, najaji wae pellana. Apa engka to tu makkunrai maka kunru, engka tamunna, Toli kiruni baginna lakkainna, de mopa napahangi. Toli makkuani lakkainna, "Huh, huh." Awe nasa, "Ha?" Makkunrai kunru. Iye. Aja. Iye, pakanjaki, iya nengka tamutta asijaki. Aja naisuropi nappa. Apalagi ko rissame makkeda melo engka tamutta tattanai lakkaitta, kenroni posisinna siagai sibawa. Make takkibuareng memenni supaya tidak lama menunggu. Itu salah satu orang yang akan diberikan keberkahan oleh Allah. Tidak berlama-lama memberikan hidangan kepada tamunya. Aja, maka ega tau tuli mappapi ni naseng wae pellata, wae pellata. Demopa napassui. Tuli monromi ma-HP. Iya, namega solangi te makkokkoe. Iya. Apa, ega je. Iyana je ro wita, Pak, solangiki idi. Nasaba iyaro HP de metto nengka natinro. Tette siaga natinro Facebook e. De nengka. Iyana tannia idi matinro, de gaga. Iya. Aja tanu taturusi ero. Na iya wita makkukkua makkunrai sesa e tau e sesa. Ina iya nengka na masalana, tappa ko mana Facebook e ipatama. Wah, tappa ibukka makkibua status. Wah, tappa noki aku menyesal. Puah. Wah. Iga. Ternyata katanya kau begitu. Wah. Cintanya sudah tidak seperti yang dulu. Wah. Seandainya ku tahu memang tidak bakalan. Puah. Padahal eppani appona. Iga. Iya, aja, aja. Bahaya tu. Apa iya Facebook ini tamana tauwe, jendela dunia itu Dajjal. Semua mata tertuju ke sana dan itu pasti menyesatkan itu. Makanya hati-hati ki. Iya, makkibua status makkoro, tappa engka tu makkomeng, iya nengka duduk ko tu ma, tappa engka dinasawang engka di hai. Iya, tappa makkibua tu sabar sai. Iya. Kunru paga. Iya. Iya. Makko jagai ba, makanjaki. Iya tau ni gare makkokkoe. Semua masalah dimasukkan. Nah, dega solusinna. Degaga. Alaki wae jenne assempajangi, manita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya, tapakanjaki. Iya ko meki salama rumah tangga tajaga. Nappa tatambai paddongeng, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," ibaca kapitu, de naganggui te rumah tanggata, de naganggui te wija-wijatta, de naganggui te waramparatta. Nabitta makkada, iya mubacamui akkapitu, Puang Allah Ta'ala jagaiyako. Tapala moto? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Aero. Iya ko mejjo kalakkai, ajamaki, tita memani rupanna, apalagi ko magerta-gertai lakkaitta. Bacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Insya Allah de naterpengaruh tu. Iyami ko melo sompa lakkaitta, aja lalo tabacang. Pak tedung de tu nulle monro kamponna te naliwa tellung esso e. Nangka rewa. Ah, iya. Tapalani, Bu. Tapi tattaki nasenga lakkaitta ko makanja metui palayanatta. Iya. Iyami ko urusanna maneng mi tai urusu naseng ke iyanu mapeddi wettang ko Sumatera, mapeddi doccilinna iyanu ko Jakarta, mapeddi uttuna iyanu ko Juppandang, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Apa HP mi tuli naurusu. Gaga. Iya nengka baine makkoro pa alirangi loto dan apa tola yase tajangi. Gaga gunane itu. Ya. Kemudian penutup, saya wasiatkan, jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, Jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba Nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Tiga wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, tiga kali lebih cepat doanya diijabah dibanding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita ini hebat. Ketika ibumu tidak ada, maka ambillah dari istrimu. Maka istri itu luar biasa, Pak. Orang hebat semua pasti bergantung ke situ. Saya ndak pernah terlalu kagum dengan laki-laki, tapi kadang saya mengatakan orang yang ada di sampingnya ini pasti hebat. Sehebat apapun seorang pemimpin, ketika tidak ditopang oleh wanita yang hebat, tidak mungkin. Coba kita lihat pejabat yang lalu. Soeharto kan siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi bisa juga jatuh ketika Ibu Tien tidak ada. Ya kan? Habibie juga begitu, betapa hebatnya diakui dunia. Tapi ketika Ibu Ainun tidak ada, selesai dia. SBY dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing di dunia politik, tidak menentu ketika istrinya Ibu Ani tidak ada. Maka wanita hebat itu sebenarnya adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita laki-laki. Makanya cintai, tapappojiwi aleta lokko baineta dengan sepenuh hati. Mabbarakka dalle'ta, masempo dalle'e, mabbarakka atutungengnge, dimudahkan semua urusan. Iya, yakko engka gaga tacinnai, tasuro baineta millau doang. Iyako de nitarima, tasuro millau doang. Suro tambai paddoangenna. Iyako de mopa, baineta sisa tatambai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.